الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان وجعل أحكامه صالحة لكل زمان ومكان، وأشهد أن سيدنا محمدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المنان الذي أنزل القرآن إلى سيد ولد عدنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي يجتهد في العشر الأواخر في رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه إلى مر الزمان. أما بعد، فيا عباد الرحمن، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله وأطيعوا الرسول بفعل الطاعات وترك العصيان. قال الله تعالى في القرآن: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر. Jamaah kaum muslimin serta salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah, walaupun dalam kondisi hujan tidak menjadi penghalang anti kepada datang jauh masjid untuk melaksanakan salat jamaah walaupun dalam suasana kepada puasa. Puasanya kena beri maraton ketinggalan kita. Maka sudah datang 10 terakhir kita pun harus malik ya sekencang-kencang. Memang lamun ada ibaratan puasa ni marak dengan lek Mandalika dengan balap sepeda motor arah lap putaran sampai telur lap pertama wah selesai, itu wah selesai 10 awal, si kedua lap kedua 10 kedua, alhamdulillah masih berakhir. Dan menariknya pembalap nu lamun wah kan rapat lap kedua minggir untuk ngerisak ngerombok NN minyak kurang, NN ban kurang pas, karena untuk apa? Meraih kemenangan lap terakhir. Kita pun demikian. Kira-kira gambaran marah dengan sino untuk meraih kemenangan, meraih fadilah Ramadan, intinya pada akhir bulan Ramadan 10 terakhir. Siti Aisyah bercerita tentang pemberuan sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun wah datang 10 terakhir, ternyata tidak main-main Rasulullah. Kana yajtahidu fil ashril awakhir. Sungguh-sungguh Rasulullah di 10 terakhir. Lagu itu kan kebalik memang kebanyakan. Alhamdulillah masih ada pemain musiman. Lagu kadang-kadang pemain musiman ini si berguguran. Si pemenang adalah pemain inti, senantiasa selalu istiqomah kebaikannya. Di masjid masih tetap. Seharusnya walaupun sebagai pemain musiman, pada berakhir Ramadan dia tetap tolak kuatang diri maratan Rasulullah, ia jitahidu, berjuang sungguh-sungguh untuk mengakhiri Ramadan dengan kebaikan sebanyak-banyak kebaikan. Bahkan jangan berjuang Rasulullah dan maratan si biasa berbeda perjuangan Rasulullah. Lam yajtahid fi ghairihi. Jadi cara berjuang Rasulullah di Ramadan dan wahdawi selain sungguh-sungguh, sangat sungguh-sungguh di dalam Ramadan. Mulai dekat merenung walaupun sudah lewat satu malam ke bedait. Sedek-dek nama segrup Maratan si balapan minggir sedikit merenung kira-kira apa tak bolong-bolong puasa anda, apa tak bolong-bolong ibadah qiyamul lail, namun salat tarawih rubin ini tak bolong-bolong atau agak malas-malasan, maka lepas sifat-sifat malas, kuatang diri
tak sampai termalik-malik kan malas-malas melaksanakan qiyamul lail. Meta qiyamul lail atau salat tarawih jemaah jarak Ramadan denara. Ya ante mumpung Allah pertemukan kita pada kita malik ke bulan Ramadan dan sampai terakhir 10 terakhir nak malik sia-sia yang. Imam Ghazali berbahasa arak teguh telu kemuliaan. Lamun terbau laksana telu kemuliaan ni telu sebab kemuliaan ni pasti temu kemuliaan. Salatu asyraf. Pertama adalah syarafuz zaman. Gara-gara waktu si mulia akan temu meraih waktu semulia itu ikut mulia. Maratan Ramadan. Bulan Ramadan merupakan waktu yang sangat mulia. Nak sia-sia yang malik. Membentar nanti termaksimalan beribadah. Nah, apa kira-kira ibadah tegawe? Lamun 10 terakhir sebagai inti daripada bulan Ramadan. Dalam 10 itu ada satu malam. Itu juga intinya. Apa bikin dia menjadi inti malam satu malam tersebut? Gara-gara diturunkan Al-Quran. Berarti seledena jadi amalan adalah tak baik lepas dengan Al-Quran. Karena sebab ia dan mulia malam si para Lailatul Qadar. Rubin wewe nongkrong dan sampai sempat baca Quran yang tadarus, neke malik pada mikir-mikir merenung. Momentan ante temui halaqah untuk baca Al-Quran agar kita mendapatkan keberkahan 10 terakhir maratan satu kelam mulia gara-gara berkat Al-Quran. Dia terbau level lebih tinggi dengan qari Al-Quran sampai talil Quran, mutul Quran, paling dek baca doang. Walaupun baca-baca masih lepot. Dia ngumbe-ngumbe. Karena memang makna qari Quran adalah la yafham. Dia ngumbe, lalu yuthabu, mendapatkan pahala. Coba secara fikih kan, di antara rukun sembahyang adalah qari membaca surah Al-Fatihah. Adekan makna qari Quran itu memahami dulu dengan sah sembahyang. Karena level hanya level membaca doang. Tidak sampai dia gan memahami dan luwih pasti paham. Ya dek faqra'u ma tayassara minal Quran, bacalah. Beja sih. Malah baca ya. Nah paling dek ne telah kuat. Lamun dek tebul level sidai. Si kedua kata Imam Ghazali adalah syaraful makan. Tahu penuh mulia berwan tahu sebut ne masjid. Ngumbe tak tetulakan marale awal kelam Ramadan. Karena memang masjid adalah tempat yang mulia. Lesuku waktu Rasulullah terketuaan si sahabat. Ya Rasulullah, ayu makanin afdal fid dunya. Tahu si paling top, si paling bagus di dunia apa Rasulullah? Satu Rasulullah mesti jama-jama jawabannya. La a'lam hatta as'ala Jibril. Bareng dulu au di mana jawaban dengan malaikat Jibril nih. Ketuaan malaikat Jibril. Dia kemana iya nih? Anteh dulu malaikat Jibril. Onek-onek datang malaikat Jibril. Ketuaan Rasulullah. Pada barat ketuaan Rasulullah sebelum. Ya Jibril, ayu makanin afdal, tahu si paling bagus di dunia apa Jibril? La a'lam. Oh, mesti dikumantau iya nih Rasulullah. Hatta asala Rabbi, bari juga apa keketuaan Tuhan. Ya dan matang sayap kan Jibril dengan berketuaan tiba Allah. Berketuaan tiba Allah SWT. Ya Rabbi, ayu makanin afdal, tahu si paling bagus di dunia apa ya Tuhanku? Ada jawab al-masjid. Allah jelas-jelas jawab masjid. Daripada betul-betul panjang-panjang nongkrong lelangan, nongkrong lek masjid kita kumpul-kumpul baca Al-Quran, dengar dengan baca Al-Quran, ramai yang masjid 10 terakhir. Kan bagian di antara wasilah untuk bisa dapat itu adalah i'tikaf. Walaupun dia tegan full i'tikaf, paling dia tegan jog masjid. Zuhur jog masjid niat i'tikaf. Damai temu pahala i'tikaf. Bareng asar mesti ngenu. Apalagi sengaja malik sekena bagus. Daripada apalagi bareng baca kalam betul-betul panjang-panjang area ada toko-toko lelang-langan. Ni duduk masjid pada sembahyang bareng-bareng. Lebih-lebih 10 terakhir. Atau yang sempat masjid ada musalla keluwe berusaha. Atau le beruga-beruga. Nah, alhamdulillah di luar Ramadan mungkin lain rawas yang dekat Al-Quran ini terawas. Sebagai wujud kemuliaan daripada Lailatul Qadar. Si terakhir kata Imam Ghazali, kedua-dua si mulia ini sebagai penentuan adalah si terakhirnya yaitu syaraful aman. Masjid tahun lagu
lain gawean dia nemu mesti kurang bagus kemuliaan. Nah, teiringi si kemuliaan amalan si bagus-bagus. Maratan Al-Qur'an kan mulia. Kemulia le taat dan masjid mulia malik amalan semula gawe waktu semula balik Ramadan sungguh sangat luar biasa. Teluk kemuliaan mau tak. Dek sampai ke lewat dengan bulan Ramadan ni. Umpamah berakhir ante saling ingetan ke kesempatan jari. Tak sampai kan lewat dengan kemuliaan bulan Ramadan. Yang paling dek inilah tanda jadi girit Al-Qur'an. Tak malik silin lain tegawe. Nongkrong-nongkrong dena arak kena. Sia-sia jadi Allah berikan pertemuan dengan Ramadan. Anggaplah hujan ini sebagai pengantar akan kita diberikan malam-malam yang mulia oleh Allah. Jangan sebagai penghalang kita. Walaupun hujan, mudah-mudahan ini adalah hujan rahmat yang mengantarkan kita mendapatkan berkah-berkah daripada akhir Ramadan. Dulu sebelum puasa juga hujan, anggap itu pengantar untuk menuju Ramadan. Sekarang intinya adalah 10 terakhir. Hujan juga begitu lebat. Jangan sebagai menjadi penghalang. Jadikan itu sebagai motivasi. Tambah kita kuat melawan tentang-tentangan Allah, maka lebih mulia Allah akan berikan balasan kepada kita semua. Jemaah muslimin rahimakumullah. Untuk kesempatan ini barangkali ini yang bisa saya sampaikan. Yang terpenting adalah bagaimana interaksi dengan Al-Qur'an walaupun hanya sampai level qari, bila perlu sampai khatam Al-Qur'an. Dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara al-Qur'an hatta yukhtimahu kanat lahu 'indallah da'wah mustajabah." Luar biasa Al-Qur'an. Kita baca Al-Qur'an atau orang baca Al-Qur'an sampai dia khatam Al-Qur'an, ternyata selesai itu ada doa-doa yang istijabah oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan. Istijabah wajar. Setiap khatam Quran diajar oleh guru kita untuk kumpul doa bareng. Dan setiap khataman di mana-mana ada doa bareng. Itu kena istijabah doanya kita. Lebih baik di bulan Ramadan. Imma muajjilah atau imma muajjilah atau muajjilah. Ini hanya beda alif dan alif, hamzah dan ain. Yang muajjilah pertama artinya doa cash and gain diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika doa disampaikan bisa jadi adalah terima langsung oleh Allah. Yang kedua muajjilah artinya walaupun tidak langsung diterima, muajjilah tertunda, tapi ada kelebihan akhirat kelak. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lamma adkhal mu'min," manakala orang mukmin dimasukkan ke dalam surga, fata'ajjaba, dia bengak dengan sini setemang surga, bi amalihi, gara-gara amalan si duit di sini perhatian. Antin berketuan, faqala ya Rabb ma asbabani, apa sebabnya pengenelakan kemuliaan terbaik hukumnya ya Allah ini kerja. Apa kira-kira ni? Fanada al-munadi min qibali Rabb. Antin arah suara dengan arah Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Apa guna Allah Subhanahu wa taala? Hada jazaa min du'ai. Ini merupakan doa-doa lain subah doa-doa yang panjat-panjatan lain-lain. Nak dia jadi amal ibadah, jadi pahala kebaikan. Nah, ni dua ni. Le samping doa istijabah atau istijabah jemaah menjadi amal-amal kebajikan yang akan kita rasakan, akan kita dapatkan di akhirat kelak. Jemaah kaum muslimin, sallallahu rahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah khutbah singkat. Aku qouli hada, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mustaghfirin innahu kana ghaffara.